Anai mơ̆ rai pĕ boh čil. Anai pĕ boh čil, hơbăng boh čil. Mă jang bruă rai dơ̆ng pĕ boh čil. Anŏ blang mơ̆ lĕ ta, blang rơ̆k rơ̆k blang, kơ ƀu boh blang, ta kơ rơ̆k soh. Anai ngă blang anai. Sĕp anai tơdơi hmâo ta, anai anai mơ̆. Ƀing ngă blang tơdơi hmâo tơ̆ng anai tơ̆ng. Đŭt anai weh anai. Anŏ weh. Anai blang čang ta anai. Čang ƀơ̆ng anai bơ̆n, blang anai bơ̆n. Prăk Yuan dŏ lĕ ƀu khoi lu mơ̆n đah, pơ anai kơ anŭn, blang tha čă anŭn. Čă mơ̆n đah kah mă rơ̆k ñu. Gun anai, tan anai, gun anai. Tơ̆ng sâo anai anai. Lu bruă gun đah. Anai pĕ boh čil ayŏng adơi. Yă, prah lah. Tơ rah phun čil lah. Tơ rah phun čil lah. Anai, anai phun čil anai. Gui klăp ƀơi rŏng anai. Yơh, djăp hă, bơr. Anai pơai tha đĭ yơh anai. Brăk, kar mra đĭ yơh. Pơđĭ kyâo, pĕ pơčil. Ƀuh ha, să mơna. Si ƀuh boh ôh dah. Tơdang yơ̆ng hă? Tơdang yơ̆ng hă? Mă than anai tơ. Kơpal đơi. Ƀơi lŏn pơčil hă lah. Wah, pă rôm. Ñăm săm đam yơh. Čĭt anŭn, ta lu. Brư̆ brư̆ či lơ̆m pôm. Wa lơ̆m pôm. Tơl. Samah. Mah tơ̆ng bah wah. Hăm hiam bơm yơh. Tui ăn kơ. Ia bơla hăm. Bơla.